les filles du diable. Vaincu par Dieu, l'ange rebelle, quand il vit naître Ève à l'œil bleu, se dit: je la ferai plus belle, avec de la nuit et du feu. Il prit de l'ombre une parcelle, il y fit jaillir au milieu tout l'enfer dans une étincelle, et ricana, vainqueur de Dieu. Lors on vit ces brunes étranges qui, parentes des mauvais anges, ouvrent comme un brasier profond, sous un front court de pâle ivoire, un ciel tombé qui flambe, au fond d'une prunelle ardente et noire. La jalousie. Quand le sort, les chansons distraits, tient la liqueur, désespérément haut, trop haut pour qu'elle attire. Elle ressemble à l'astre où nullement n'aspire. Le désir n'est qu'un rêve, une vague langueur. Quand le filtre d'amour se rapproche du cœur, un tourment l'envahit. Pas encore le pire, car la tentation n'en fait pas un martyr avant que le refus ait dressé sa rigueur. On peut patienter, apprendre la constance, du breuvage déjà jouer même à distance. L'image qu'on en forme en a l'arôme frais. Mais qu'un rival heureux se délecte à sa guise, ce nectar qu'on sent l'infini, tout près, l'affreux dard de la soif, comme un poignard s'aiguise. Malheur à nous. Mystérieux, l'œil noir ressemble aux nuits profondes, dont le charme sacré fait plier les genoux. Et, pareil au matin, l'œil bleu tendre des blondes, par ses caresses épanche un paradis en nous. Mais, comme on voit décroître et changer d'apparence, les nuits de velours sombre et les matins soyeux, ainsi meurt et se mue en froide indifférence le fascinant appel émané des beaux yeux. Sur les lèvres en fleurs voltige le caprice. Il offre leur sourire aux baisers imprudents, comme un zéphyr d'avril dont l'aile tentatrice ouvre la rose et l'offre aux moucherons ardents. Mais, comme le zéphyr du revers de son aile, fermant le frais calice à leur soif le soustrait, le caprice nous leurre et la bouche infidèle se dérobe à l'amour qui s'y désaltère. Malheur à nous. Malheur. Si nous pouvons vivre sans ce regard trop cher et ce baiser de mieux, ce double filtre au cœur, qu'un moment il enivre, n'apporte qu'un enfer sous le masque d'un ciel. Souffle d'avril. Quand de tes blonds cheveux une boucle frissonne et chatouille soudain la neige de ton cou, tu retournes la tête et, ne voyant personne, tu dis: c'est un zéphyr venu je ne sais d'où. Quand la rose d'avril à ton corset posé, laissant choir un pétale en effleure ta main,
sans deviner comment la chute en fut causée. Tu dis, c'est le zéphyr, et tu suis ton chemin. Non, ce furtif soupir dont frémissent tes tresses, ce timide baiser d'une fleur à tes doigts, c'est l'amour qui s'essaye aux premières caresses. C'est à son allée errante, enfant, que tu les dois. Bonté. Quand une femme est bonne, on voit luire en ses yeux. Son âme, bijou simple, rayon précieux, perle finement nuancée. Quand une femme est bonne, un dévouement profond trempe son frêle corps et sa voix se confond, ruisseau clair, avec sa pensée. Que ne nous en voulons d'avoir calomnié son insondable amour et de l'avoir nié, pour un exemple d'inconstance. Comme nous condamnons nos jugements ingrats, et comme avec respect nous pleurons dans ses bras, de tendresse et de repentance. Secret d'enfant. Quand le père et la mère ont su qu'elle était morte, cette voisine enfant que d'un culte obstiné, leur fils aima tout bas dès qu'ils sont cœur chuné. Ils ont craint pour son âge une douleur trop forte. Ah, combien pèse au cœur de celui qui la porte la nouvelle d'un coup qui n'est pas deviné. Le père hésitait, fixe et le front incliné, dans cette mort d'angoisse où la parole avorte. Mais la mère, voyant l'enfant pâlir d'effroi, lui dit, les yeux mouillés, elle a parlé de toi. Il n'osa point rire à la suprême parole. Il n'osa pas non plus s'écrier, je l'aimais. Et, comme au vent soudain se ferme une carole, sa paupière aussitôt s'éclose pour jamais. La violette. Violette des bois, ô vivante améthyste, qui fête sans éclat le printanier réveil, mais sait rendre un parfum ses baisers au soleil, fleur dont la grâce tendre et douce à l'âme triste. Fleur du soupir timide et du tremblant vœu, qui doit être cherchée par les yeux conquises, les secrets ombrages de la confidente exquise, fleur d'espoir, de pardon, de rappel et d'adieu. Ta nuance en douceur égale ton âme, et mêle sans offense au deuil un peu d'azur. Ton cœur humble au cœur simple offre un asile sûr, pour toute plaie il offre à tout amour un baume. La Vénus de Milo. La nature accomplit lentement ses desseins. Elle ébauchait de loin la forme des poitrines, en faisant onduler les surfaces marines, se soulever les monts, se creuser les bassins.
Elle a prêté au cœur leurs suaves coussins, en courbant les profils enchanteurs des collines. Qui sait après combien d'esquisses féminines, autant des premiers lycées, il moula les seins. Et de ces longs essais, le dernier n'est pas Ève. Son chef-d'œuvre attendu d'âge en âge s'achève, et la beauté, de femme en femme, éclot toujours. Jusqu'au type suprême où l'art triomphe et trace le corps humain parfait, les surhumains contours. Et ce modèle, ô Grèce, est la fleur de ta race. Sur une tombe, j'entends toujours remonter de cette affreuse tombe le son lugubre et sourd de la terre qui tombe et croule sur ce jeune corps. Ce son n'a plus voulu sortir de mon oreille. Il me poursuit le jour. La nuit, il me réveille. Il m'obsède comme un remords. Je crois toujours ouïr la morte solitaire qui, sentant croître l'ombre et s'amasser la terre, les conjure d'attendre un peu. Près de s'évanouir, si douce est la lumière. Mais la nuit et le sable ont chargé sa paupière. Au soleil, elle a dit adieu. Elle écoute. Elle entend s'éloigner sa famille. Il rentre au foyer. Tes frères, pauvre fille, va seule dans l'éternité. Toute seule, au terrain, au spectacle qui navre, dans l'âme la torture, et dans l'œil du cadavre, le sommeil vide, illimité. Car ces êtres jumeaux n'ont plus même fortune. L'un rend paisiblement la source commune, les éléments qu'il avait pris. L'autre dans l'infini s'épouvante et frissonne, et, veuve du regard, ne reconnaît personne au vague empire des esprits. Qui donc souhaite à l'âme une naissance immortelle, devant l'horizon noir que la funèbre appelle, ouvre au songe sous le gazon. C'est plutôt le néant 100 fois que je préfère, à moins que l'enfant mort puisse oublier sa mère, et la verdure et la maison. Le premier amour, comme un verre intact avant l'heure, où l'on remplira les chansons, au plus léger coup qui les fleurs, et vibre d'un sonore frisson. Mais pour la fugitive atteinte, n'a plus de soupir cristallin, et ne tressaille ni n'atteinte, sans aucun heure dès qu'il est plein. Le jeune cœur, vivant calice, frémit plaintif au moindre appel, avant que la mort le remplisse de son généreux hydromel. Mais, dans cette chanson céleste, là, soudain, comblé jusqu'au bord, plus rien n'y bat pour tout le reste. Silencieux, il paraît mort. C'est qu'il peut dédaigner la terre. Il aime. Le ciel est entré dans sa profondeur solitaire. Il est immuable et sacré.